Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bih wa bi ulumi fid din wa dunya wal akhirah. Soal yang ke-73, Mat-tawakkulu, apa gerangan tawakal itu? Apa hakikat tawakal? Wa ma mawadhi'uhu, dan apa tempat-tempat tawakal? Wa ma huwa hisnuhu, dan apa gerangan benteng tawakal? Wa hisnu hisnihi, dan benteng dari benteng tawakal itu. Jawab yang ke-73, jawab dari pertanyaan yang ke-73. Huwa, bermula tawakal, tautinul qalbi, memantapkan hati, tautinul qalbi, memantapkan hati, ala anna qiwamal binyati, atas bahwasanya tegaknya tubuh, hati itu tubuh, binnya itu ya tubuh, binyah itu diri itu nah, binyah itu tegaknya diri nih. Wasaddal khallati, dan terpenuhinya kebutuhan. Khallah itu kebutuhan. Innama huwa, hanya saja tegaknya tubuh kita nih. Wasaddal khallah, dan terpenuhinya kebutuhan itu minallahi ta'ala, dari Allah. Tubuh kita bisa tegak nang kayak ini bukan karena makan. Tubuh kita bisa beraktivitas bukan karena makan. Berarti kita tak ikut makan ngarannya. Maka makanan itu makhluk. Aku jembah makan tadi jah, artinya mbah makan tadi sigar awakku. Nah, berarti tak ikuti makan. Aku jembah minum obat itu, minum obat nyaman awakku, berarti tak ikuti obat. Nah, jadi tawakal itu kita menanamkan dalam hati, dalam i'tiqad bahwa tegaknya tubuh kita nang ini bukan karena makan, bukan karena minum, bukan karena maisap udara. Amun Allah menghendaki biar kita kada makan, biar kita kada minum, biar kada mahiut udara. Amun Allah menghendaki hidup aja tuh kita, karena kita berkeyakinan dalam hati kita bahwa tegaknya jasad ini dari Allah, bukan dari selain Allah. Itu harus ditanamkan itu tuh. Jadi kita ada takutan itu.
dan wasaddal khallah, terpenuhinya kebutuhan. Terpenuhinya kebutuhan itu bukan dari berusaha, karena aku bercari, karena aku berdagang, lalu apa aku kehendaki itu kawa ku penuhi, apa aku inginkan kawa ku dapatkan. Nah itu berarti tak ikuti usaha, tak ikuti usaha. Nah Allah kada katuju itu, Allah kada katuju orang beingkut lawan usaha itu. Terpenuhinya kebutuhan itu semuaan innama huwa minallahi ta'ala, yakinakan di hati itu, la min ghairihi, tidak dari selain Allah, wala bi ahadin, dan tidak dengan sebab seseorang, wala bisababin, dan tidak dengan sebab, tidak dengan satu sebab, minal asbabi, daripada asbab-asbab, daripada sebab-sebab semacam usaha berdagang misalnya, itu sabab saja, tapi hakikatnya Allah. Kita dapat duit sebab kita berdagang, tapi kita memandang bukan dagang itu nang maulah kita berduit, bukan dagangan itu nang mendatangkan rezeki. Dalam pandangan orang nang bertauhid, Allah nang memberi rezeki, Allah nang mendatangkan duit, kita ini cuma menikmati saja. Lain dagangan nang mendatangkan duit, lain usaha nang mendatangkan duit, Allah dipanghan. Itu orang bertauhid ngarannya. Wa mawadhi'uhu, bermula tempat tawakal itu salasatun, 3. Pertama, maudhi'ul qismati, tempat pembahagian. Wa huwa, itu maudhi'ul qismah, athiqatu billah, percaya dengan Allah, bi annahu, dengan bahwasanya, la yafutuka, kada akan kaluputan akan engkau, ma oleh sesuatu, qasamahu lak, yang membagi Allah akan sesuatu itu bagi engkau. Wahada, dan ini nang maudhi'ul qismah ini wajibun, wajib, bisam'i, dengan sama, mendengar kita, mendengar dari ayat-ayat suci Al-Quran, bahwa apa-apa nang sudah ditetapkan Allah itu kada akan kaluputan sagan kita. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum bil hayatid dunya, kami telah membagi penghidupan mereka di alam dunia nang ini jatuhan. Nanti ada ayatnya, kita mesti yakin kita ini sudah dijatahi nah. Dan apa-apa nang jatah kita kada cagaran taka orang. Nang mana nang jatah kita kada cagaran taka orang. Jadi nyaman itu tuh bila hati nang kayak itu kan, kada mau hiri lawan orang, kada mau sakit hati lawan orang. Kada memang itu jatah orang sudah. Betatai berdagang nah, maka dagangannya sama, bahkan mungkin ganal pada kita. Tapi kenyataannya orang lebih payu, lebih maju. Kita ada sakit hati karena kita meyakini sudah dibagi-bagi, sudah jatahnya dibagi-bagi. Kenapa sakit hati? Antu orang bertawakal tuh nya beingkut lawan Allah Ta'ala karena ianya yakin Allah nang telah membagi rezekinya. Napa-napa nang jatah orang kada cagaran taka diaku.
napa-napa nang jatah aku kada cagaran tak orang. Nah, jadi tenang, hatinya tenang. Ada orang maju usahanya pada kita kada mau hiri dengkinya, dan inya kada takutan dengan usahanya nang itu tuh, artinya nang buka kah tutup banyak ada banyak sudah jatahnya. Ketika waktu mengaji tetap nyatulah ke pengajian. Nya kada takutan meninggalkan tokonya tuh, menutup tokonya tuh, orang ramiannya rame di pasar, ada orang azan, ada orang bang, tinggalkannya walaupun rame. Karena nya berkeyakinan bila rezekiku sampai aja ke diaku, bila rezekiku sampai aja wadah aku, itu kada cegaran tak lain tuh nah ini nah jadinya ada takutannya meninggalkan untuk sembahyang berjamaah, meninggalkan untuk menuntut ilmu, karenanya bertawakal di tempat qismah tadi. Wahwa itu maudhi'ul qismah athiqatu, percaya banget, percaya bujur, billahi dengan Allah, bi'annahu dengan bahwasanya la yafutuka kada kaluputan akan engkau ma oleh sesuatu kasama yang telah membagi Allah hu akan sesuatu itu laka bagi engkau. Yakin itu yakin. Wahada wajibun bisam'i, ini wajib dengan pendengaran, kita mendengar dari Al-Qur'anul Karim. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Yang kedua maudhi'un nusrati, tempat pertolongan. Wahwa itu nusrah, wahwa itu maudhi'un nusrah al-i'timadu, berpegang, wal wuthuqu, beingkut, binasrillahi, percaya, usuk tu beingkut percaya, i'timad itu berpegang bersandar, wal wuthuq percaya yakin, binasrillahi dengan pertolongan Allah. Idza nasartahu, apabila engkau tolong akan Allah. Ya paja engkau menolong Allah Ta'ala, mengatakan kita menolong agama Allah, hakikatnya kita menolong Allah. Kita menolong hamba Allah nang kesusahan, kita sebenarnya menolong Allah. Bila kita menolong Allah, Allah pasti menolong kita. Dalam Al-Quran, in tansurullah yansurkum, itu berjanji Allah Ta'ala sudah, in tansurullah, jika kalian menolong Allah, yansurkum, pasti menolong Allah akan kalian. Nah, apalagi ayo, itu dalam surah Muhammad, in tansurullah, jika kalian menolong Allah, menolong agama Allah, menolong syariat Allah, menolong kekasih Allah, yansurkum, pasti menolong Allah akan kalian. Kayak pesantren nih, salah satu media untuk menolong Allah, dalam pengertian menolong syariat Allah, sehingga syariat Allah diajarkan di sini, menolong agama Allah sehingga ajaran-ajaran agama diajarkan di sini, menolong hamba-hamba Allah, santri-santri berapa banyak nang artinya seandainya di luar itu mungkin tak salah jalan, nah ditolong di pesantren nang ini, nah, diawasi, dijagai, ditatai umat. Ayo, mau di pesantren adalah nang mawasi ikam, abai ikam aja kuler, terlalu banyak menyuruh ikam. Yak sudah aku menyai aja menagur anak itu ada pemasian juga, kan? Ada dihirani lagi. Aman di sini guru ikam adalah muyak,
hari-hari dimakan belajaran. Ayo bayangkan bila ikam kadada dicari'i ikam sampai aja nang dia nang santri nang kabur tuh bisa salukan lawan guru sampai aja. Ayo kuitan ikam hakunlah nang itu bisa salukan ikam kajian sini dihadang sini bah kayak nang kekanakan tapi tak umpat lagi juga bisa salukan. Ayo. Nah itu dari tanda sayangnya guru. Nah jadi bukan guru-guru itu tuh mereka menolong hamba-hamba Allah yang perlu pertolongan. Maka bila menolong Allah artinya yansurkum, pasti Allah tolong. Nah, jadi jangan aneh kan, artinya bukan guru-guru nyaman hidup karena ditolong oleh Allah. Itu ditolong oleh Allah. Ayo membangunnya, nanti kira bangun lebih 2 miliar tuh lagi duitnya dalam pagunya itu tuh para 3 miliar. Nah, tapi kita mana hendak menolong agama Allah nyaman anak diulah lokal belajar kah apakah kayak bila santri banyak jadi asrama makanya tingkat 3 juga kena. Nah, jadi wajib toh. Wahada ini wajibun bil wa'di, wajib dengan janji Allah. Kalau tadi intan surullah yansurkum, jika kalian menolong Allah, menolong agama Allah, menolong hamba-hamba Allah, yansurkum, pasti menolong Allah akan kalian. Yang ketiga maudhi'ur rizqi wal hajati, tempat rezeki dan hajat keperluan. Wahwa itu maudhi'ur rizqi wal hajah al yaqinu, yakin hati, bi annallaha, dengan bahwa Allah yatakaffalu, menjamin, bima, dengan sesuatu, yuqimu, yang tegak, yang menegakkan itu sesuatu, binyataka, jasmani engkau, jasad engkau. Allah menjamin, yatakaffalu, menjamin Allah, bima, dengan sesuatu, yuqimu, yang menegakkan, binyataka, jasmani engkau, liyatamakana, agar mampu, agar kawa dia, min khidmatih wa ibadatih, daripada berkhidmat lawan Allah, wa ibadatih, dan beribadah lawan Allah. Wa hadza, ini tawakal di tempat ini masalah rezeki ini fardun, wajib hukumnya, lazimun, melazimi, lil abdi, bagi seorang hamba. Yakin kita Allah tuh pasti menjamin rezeki kita. Tuh harus diyakin hati kita. Lain usaha nang memberi rezeki, lain artinya berdagang, lain bisnis. Allah menjamin rezeki ikam, entah siapakah itu, cuma perantara, cuma sabab aja. Nah kayak aku tuh kada, aku ada Allah Ta'ala kada, aku kuitanku menjamin. Nah sirik nih tuh. Kita dijamin oleh Allah. Adapun kuitan nang itu perantara aja sampainya rezeki itu ke kita. Kuitan itu cuma sebagai sabab aja sampainya rezeki ke wadah kita. Buktinya lain kuitan memberi rezeki, banyaknya orang-orang nang kada bakuitan hidup ha. Banyaknya orang-orang nang kada bakuitan hidup ha. Ada orang nang abah mamanya mati, malahan rezekinya banyak. Ada anak artis, anak siapa tuh? Ada artis mati, lakinya mati, Vinisa siapa namanya tuh? Hah?
abahnya mati, lakinya mati, inya mati, lakinya mati, dulu kibidi di kecelakaan motor, nah anak halus, si Gala ngarannya lah, ternyata kenapa begitu waktu nang abah mamanya hidup nih, sampai tahu-tahu hutang abahnya mamanya nang ini artinya mencariakan biaya segeninya nih, karena kata Payu lagi artisnya juga, tahu-tahu hutang begitu mati beluruk orang membentuk marasnya ada lagi abah mamanya orang menyumbang sampai berapa miliar tahu duit isi rumahnya nah harga miliaran, malahan kadada kuitan lagi beluruk rezeki di tangan. Itu menunjukkan narai bahwa lain kuitan nang memberi rezeki, lain kuitan nang mendatangkan rezeki. Adapun kayak ikam nang ini nih kuitan ikam masih hidup, nah Allah Ta'ala memberi rezeki lewat kuitan ikam. Jangan berharap kuitan ikam mudahan mati abah mamaku yang mana aku datang banyak rezeki juga, salah nih tuh. Tapi Allah Ta'ala telah menjamin keperluan hidup kita untuk kita kawa berkhidmat, kawa beribadat. Allah Ta'ala kadang menjamin gaya hidup kita, itu mesti tahu ya. Allah Ta'ala tuh menjamin tuh keperluan hidup, bukan gaya hidup. Allah menjamin keperluan hidup itu untuk ibadah juga. Nah, kita perlu hidup kita makan sepiring dua piring cukup sudah. Kalau beribadat, nah itu dijamin Tuhan. Pokoknya napa-napa nang pada pandangan Tuhan kita itu perlu dan itu untuk ibadat dijamin Tuhan. Dibukakan Tuhan jalannya. Dibukakan Tuhan jalannya. Bahari aku waktu di Mardapura berjalan betis sejak mana-mana dari guru tuh. Karena saat nang itu memang keperluan hidupku itu aja. Yang penting awakku sehat, kau berjalan beti, kau berjalan, kau dari guru. Kau mendatangi guru. Mun seandainya aku diberi Allah rezeki berlebih lewat kuitan kah baisi sepeda motor belum tentu aku nih terbuka hati untuk menuntut ilmu, karena kita minta yang terbaik penglawan Allah Ta'ala tuh. Seandainya aku waktu di Mardapura diberi Tuhan rezeki berlebih kawan nukarmu sepeda motor, mungkin aku ada nang mengaji kan di Mardapura tuh ordur aja berjalanan, ordur aja berjalan. Mungkin aku ada menuntut ilmu lagi di Mardapura tuh. Nah itu kita nang minta yang terbaik lawan Allah Ta'ala tuh. Jadi ada diberi Tuhan sepeda motor, ada juga jalannya. Kan kita ini bacaannya apa deh? Kita yakin Allah tuh menjamin apa-apa nang menegakkan tubuh kita sekira kau beribadat, kau berkhidmat. Nah itu. Sekarang karena dalam pandangan Allah aku perlu besi motor, julungi Allah Ta'ala aku motor. Karena sebuah dua buah hitungnya bisa saja berapa buah. Ayo. Perlu kada pesantren nih, perlu kada motor saruan. Apalagi nah handil kematian nang itu nah mendatangi orang yang meninggal kemana-mana, ayo. Maka jemaah kita dari Tanjung ada, dari daerah Amuntai ada, dilayani aja tuh. Nah, jadi itu keperluan udah.
Bukan meyakini aja bila dalam pandangan Allah aku diparlu, napakah? Allah pasti membukakan jalan. Allah pasti membukakan jalan. Bila parlo untuk ibadat, tapi Allah kadang menjamin gaya hidup lah. Allah Ta'ala itu menjamin keperluan hidup. Allah kadang menjamin gaya hidup, kadang menjamin. Kemudian uzkur aqsam rezeki ma'a ta'arifiha, ini sedikit. Al-Fatihah. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa 'ilman wa 'amala wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.